Governu liuhusi Ministériu Obra Públika segunda ne'e asina kontratu ho empreza manán-na'in 31, hodi implementa projetu pakote estrada rurál hamutuk 31 iha munisípiu Aileu, Ainaro, Baucau, Bobonaro no Covalima, ho orsamentu hamutuk millaun 15, ho durasaun tinan ida. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, empreza hirak ne'e preenxe kritéria aprovizionamentu hodi implementa obra hirak ne'e iha tinan 2026. Governante ne'e reforsa liután, projetu sira-ne'e bele ajuda forma kapasidade rekursus umanus ba kompañia, atu sira bele prepara an di'ak liután hodi simu desentralizasaun iha futuru. Ohin ita asina uluk ba munisípiu lima, orsida mak imi husu, hodi aselera ita-nia estrada rurál, tanba Primeiru-Ministru husu atu tau prioridade tebes ba estrada rurál. Ita iha planu estrada rurál, estrada nasionál, ho estrada munisipál. Foin daudaun ita asina lubuk ida ona, iha nasionál nian, munisipál nian, mas ohin ita asina tan 30 resin ba estrada rurál. Ne'e hodi aselera ita-nia estrada rurál ba ita-nia povu sira iha sia 39 tan, ba tinan ne'e programa, ba tinan ne'e nian, iha prosesu ba munisípiu 60 tan. Balu kuaze maioria finál ona. Entaun, tinan ne'e ita aselera tan ona. Tinan ne'e maka sira-nia bankaran sira tama hotu ona, ne'ebé kala semana ida tan. Ya, semana ida tan, pelumenus sira bele foti ona sira-nia kontratu, bele implementa, bele iha munisípiu balu, ita rekoñese udan mós boot, ne'e ka? Ita sei haree toma konsiderasaun ba udan, udan tebes iha. Pada liu parte sul nian, Ermera, Pahi, Tovikeke nian, Suai ne'ebá, Ainaro, udan la para. Karik balu atrazu uitoan, ita bele rekoñese. Hatán ba pedidu governu nian ne'e, Diretór Kompañia Bawari Moris Foun Unipessoal LDA, Alcino Menezes, garante sei implementa obra ne'e ho di'ak no kualidade, atu governu kontinua tau konfiansa ba ninia kompañia iha futuru. Ami sei kumpre ida-ne'e, sei koko para ezekuta ho di'ak. Wainhira kuandu iha difikuldade iha terrenu, ita sei komunika ho ekipa ne'ebé mak mai husi Obras Públikas hodi ita finaliza ita-nia obra ne'e ho di'ak.